Hem le-etlo ma ho. Mate ne arji lang nang-ong apot tong SMS nang reply pledet ma. Kali ho nang ta. Ne kam dokok amatsi reply der chetlo. Ante nangtum mo damnon dei. Ne kedam pu cycle bang pondet apotlo. Ha, cycle pensi vang pu he nang. An arni keso ta he. Motor gari avedetlo. Pa, ko-ik pini ke pi-anse ke kachepang-e relo ho. Ai, kobong nang ta ho, dai chilung thut thong ongsi pini kachepang-elo ti. Kalang me. Tibong, lasi nang pini nahok ta damre dei. Pilo ik? Nang nahok ta damre dei. Ne hu rong berna jut dam-i ho. Dang daprang dei ik anta. Dang daprang bong. Ai, arloso nanglelo te koson alamthe pensi ne kachingki pu ma la ho. Nening kachedok pen kachetong pu ke pini si ne ke first lang. Hei Arnam, nang cholo hu. Opaya, arche kim me he. Maching mana than than nephan. Lapuan kang. Pisi nang lang relo. Ha? Thangta lang le. Vang lo tang yu nang ni noi. Ao korjang ke ne dung dokoklo. Pi alam pensi ne kachingki pu ma la ho. Bang bang kosonsi arloso kachetong ahut kachingki kilo la ho. Mai te mane phu grom laplo. Pisi pasi motor nang ke. Cham son. Thangta kali. Nangphan nangchingki aphan lam keri lo ti. Opaya, nephan nangchingki aphan si lam keri. Pulo nang ke lam ta kenam nang pu he. Nam kenam nangnelo he. Sita lo matha nangkoklo. Dado bibik de nang ho dukan along biscuit chonam rong a. Anam ke ne pipo. Opaya, therak ong ne ke. Pini delang lason apinso kachetong ayo. Apinso ta kidu tong kidu relo ma, mante kopi ya lo ma. An apinso ke-ong kachetong pen la delang lason kaningje ke. Therak rap me ong monit ta. Cholo dei, mo nam phile chonang. Kalang ma. Ante nangtum mo damnon dei. Ne kedam pu cycle bang pondet apotlo. Ha, cycle pensi vang pu he nang. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। An arni keso ta he. Motor gari avedetlo. Ta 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 dam sa ko dam ko nang cycle bo chok apotlo. Dei nangtum mo damnoi. Monit atum pu ajat ajat. Hem nanglelo ko-ik ho. Nanglelo bong yo. Pi pusi chingnek hinghing dolo ko-ik. Rong ber kiri le mane ti pi chelonglok bandi. Lahai hoi lo ti bong, do joi joi na. La pi bon ti. Ahok kani ti pi van ko-ik. Po mar an tum selam ya. Van pati bong ho mat thari noi. Lak jinong ko bong sangnam joi la. Oi, to ik sanam oi. Ne ik ke ne ti pi ke ti van pu tau komarli. Hem le-etlo ma la ho ne piso. Just SMS pidun nang la. Oi ko, hem le-etlo ma ho. Chonghoi si nang send si telo la ho. Non ti send thu la. Hem le-etlo ma ho. Mate ne arji lang nang-ong apot tong SMS nang reply pledet ma. Kali ho nang ta. Ne kam dokok amatsi reply der chetlo. Eh, kalang ma ko. Tika. Nang ke pini nephan nangchetong ke monit kelangno ta pupo bon ti. Thut pupe ho, nangphan ta ne si kelangno cholang he. Nang kelangno ne ho de. Chobai tha. Ahok ti chobai be, ne ke nangphan si thi-iklo. Ante itum ke bahani ta chehomano de. Ne nangphan ison lam nangthan de kroi ma he. Pi alam lo nangthan non, ne ke nangphan ke ajat alam ta kroi laplo. Alam abang ke poisa nangpitha puti ne pekok chinam pu. Poisa ha ko-an lo kenangji ke? 5,000 bak nangji. Ba nelong ke la-an ke ave. Choklo ante chingki nangnelo. Ba lason ningje ri he, ne ta menmen le konat apoisa si kelong thek pora. Non ne chonghong noi pachu chetong di bang thonpo. Oi lason ning mati. Oi ko bong, nanglong 2,000 bak apoisa do ma ho. Nang tipi poisa nang handi ko pekok chinam tho. Ave ko-ik nelong ke nara poisa do ma. Admission ke-en aphan ta bang hem hajira chodun nang lan ke. 1,000 bak ta ave ko. Ave ti ko-ik ho, ave. Ko-an pulo ne tipi poisa nangji pu ke. 5,000 bak nangji ho. Ba, pi tore re ko-ik, non avar sok atum ke re pikpik ho. Ne ningjerpo atum along ke thekdun long dopiklo lason ja. Mo ke pi nak apotlo. Do joi nang. कैसा लगा मेरा मजाक?